الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله بعض المسلمين مسلمات تتيك رب ربعان كدام بو يطلع منا أكون فيه الله سبحانه وتعالى دكا رتين أم في الله سبحانه وتعالى ទឹកយើងទាំងអស់គ្នាបានជួបនៅខែរ៉មឌានអល់មូបារ៉ាក់ហើយនឹងយើងបានតស្ដាប់នៅហូគំរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡានេះគឺជាប្រកាសល្អហើយជាប្រកាសមួយដែលយើងរំលឹកខ្លួនរបស់យើងទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាឲ្យកាន់តែរឹងមាំនៃការអ៊ីម៉ានរបស់យើងការជឿជាក់របស់យើងទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាអល់ហាំឌូលីលឡាហ៍ថ្ងៃនេះបងប្អូនទាំងអស់ជាទីរាប់អានខ្ញុំមានចំណាប់អារម្មណ៍ លើកឡើងនៅចំណងជើងមួយតកតងនឹងលក្ខណៈសិហ្វាត់អាហ្លីស៊ូរហ្គាមីនណៃតាំងពីលក្ខណៈរបស់គាត់ការរស់នៅលើលើឌុនយ៉ាហើយនឹងនៅក្នុងស៊ូរហ្គាបអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបាទន័យថាប្រភេទលក្ខណៈអាហ្លីស៊ូរហ្គានៅឌុនយ៉ាហើយនឹងនៅថ្ងៃអាខិរ៉ាត់អ៊ីនសាអល់ឡោះបើសិនជាពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ខ្ញុំនឹងលើកឡើងដើម្បីបកស្រាយទាំងអស់នេះ ជាដំបូងខ្ញុំចង់ប្រាប់ដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបងឯតាមបន្ទូលរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាអូស៊ុបិលឡាហ៍មីនាស់ឆៃតានិរ៉ាជីម وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين យ៉ាអញ្ចឹងយើងមាននឹងចំណងជើងមួយគឺអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបានហៅមកចំពោះពួកយើងទាំងអស់គ្នាចូលពួកអ្នកប្រញាប់ប្រញាល់ ទររកការអភ័យទោសអំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាឈ្មោះទររកឋានសួគ៌របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាដល់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបានត្រៀមវាមីនណៃឋានសួគ៌មីនណៃមានផ្ទៃធំទូលំទូលាយរបស់វាជាង នៅក្នុងនេះតកតងនឹងសិហ្វាតអាហ្លីស៊ូរហ្គាហើយនឹងលៀបសក្ការៈដែលគាត់បានទទួលខ្ញុំលើកឡើងនៅទីនេះវាមានដល់6ប្រភេទយ៉ា6លក្ខណៈដែលស្ថិតនៅក្នុងថាអ្នកដែលអាហ្លីស៊ូរហ្គាអ្នកដែលទទួលបាននៅឋានសួគ៌របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡានៅក្នុងនោះទី1អល់ឡោះតាឡាបានបញ្ជាក់ថា អ្នកដែលតកវ៉ាឡោះវ៉ាហុសនុលខុលុកអ្នកដែលខ្លាចទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាអ្នកបានរក្សានៅអ្វីដែលអល់ឡោះតាឡាបានបង្កប់ប្រាំមកលើពួកគេហើយគេបោះបង់នៅប្រការដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាហាមឃាត់យ៉ានោះប្រភេទអ្នកដែលអាហ្លីស៊ូរហ្គាគឺអ្នកដែលតកវ៉ាអ្នកដែលខ្លាចទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបានន័យថា អ្នកដែលខ្លាចទៅចំពោះអល់ឡោះបើយើងមើលនៅការបួសរបស់យើងយ៉ាជាពិសេសយើងនៅក្នុងខែរ៉មឌានអាយ៉ាត់ចុងក្រោយដែលអល់ឡោះតាឡាបានបញ្ជាក់ឡាអាឡាគុំតតាគុនសង្ឃឹមថាពួកអ្នកទទួលបាននឹងការថុកវ៉ាការខ្លាចរបស់យើងទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាអញ្ចឹងខ្លាចរបស់យើងនៅក្នុងខែរ៉មឌាននេះគឺខ្លាចដល់ប្រកបប្រជាមកច្បាស់នៅក្នុងចិត្តមករហូតដល់យើង អត់ហ៊ានហូបអាហារយើងអត់ហ៊ានផឹកទឹកយើងអត់ហ៊ានធ្វើប្រការអ្វីផ្សេងៗដែលអល់ឡោះតាឡាហាមឃាត់យើងអត់ហ៊ានទេយើងខ្លាចទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាយ៉ាដល់កម្រិតយ៉ាថាខ្លាចមិនណៃត្រូវនឹងមតលូបការចង់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាអញ្ចឹងអ្នកដែលតកវ៉ាហើយអ្នកដែលសិលធម៌ល្អមិនណៃគឺអ្នកនោះហើយអ្នកដែលអាហ្លីស៊ូរហ្គា ដល់អល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាបានត្រៀមសម្រាប់ពួកគេមិញណៃអ៊ីនណលមុតតាគីណហ្វីជន្នាតិវអ៊ូយុនជាការពិតណាស់អ្នកដែលកោតខ្លាចទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាត្រូវបានអល់ឡោះតាឡាប្រទាននៅឋានសួគ៌សម្រាប់ពួកគេហើយនៅទីនោះមានទឹកទន្លេហូរជាច្រើននៅក្នុងឋានសួគ៌អល់ឡោះអក្បាត់នេះទី1ប្រភេទទី2គឺអ្នកដែលបានចាយវាយទ្រព្យសម្បត្តិរបស់គេមិញណៃ الذين ينفقون في السراء والضراء بعد ذلك الناس دار بان
បរិច្ចាកនៅទ្រព្យសម្បត្តិរបស់គេពេលដែលគេធូរធារហើយពេលដែលគេមានភាពក្រខ្សត់អល់ឡោះអក្បរធូរធារក៏គេបានបរិច្ចាកទ្រព្យសម្បត្តិរបស់គេមានឯងអាឡាវ៉ាជហិលម៉ាក់លូបគេបានបរិច្ចាកវាតាមហ៊ូកុំឆរ៉ៈដែលបានដាក់កំណត់ដូចជាការបរិច្ចាកទានហ្សាកាតអ្នកដែលគ្រប់ចំនួនអ្នកដែលមានលុយ គ្រប់ចំនួនរបស់គេគ្រប់និសបរបស់គេដល់ឆ្នាំហើយមានគ្រប់ចំនួនរបស់គេគេបានបរិច្ចាកវាតាមមេគីរបស់អល់ឡោះសុបហានាហូវតាអាឡាហើយអ្នកខ្លះក៏បានបរិច្ចាកដែរហ្សាកាតហ្វីត្រាដែលហ្សាកាតក៏មានការខ្វះខាតបន្តិចបន្តួចក៏ប៉ុន្តែសូម្បីតែគាត់មានការខ្វះខាតក៏គាត់បានបរិច្ចាកវាដើម្បីអល់ឡោះសុបហានាហូវតាអាឡាយ៉ាដូច្នេះហើយប្រភេទទី 2 គឺ អ្នកដែលបានអ៊ីនហ្វាកអាឡាវ៉ាជហិលម៉ាតលូបនៅក្នុងនោះការបរិច្ចាកហ្សាកាតការសតកោះរបស់គេការណាហ្វកោតការបរិច្ចាកការចាយវាយរបស់គាត់ទៅលើអ្នកដែលនៅក្រោមអំណាចរបស់គាត់យ៉ានេះប្រភេទនេះហើយប្រភេទអ្នកដែលអាហ្លីស៊ូរហ្គើនៅថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់ហើយអ្នកដែលបានណាហ្វកោតហ្វីជីហាដនៅត្រង់ផ្លូវរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡា ជាពិសេសនៅប្រការល្អទង្វើល្អទាំងឡាយយ៉ាបងឯងតាមអាយ៉ាត់អល់ឡោះតាឡាបានបញ្ជាក់បែបហ្នឹងអល់ឡាហ៊ីណាយុហ្វីកូនវិសសារ៉ៃវ៉ាដ់ដារ៉ាហ្នឹងអ្នកដែលបានបរិច្ចាកពេលដែលគេធូរធារនិងពេលដែលគេមានការលំបាកនៅក្នុងសូរ៉ាអាលឥមរ៉ានអាយ៉ាត់134បន្តមកទៀតស៊ីហ្វាត់ទី3ដល់អល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាបានបញ្ជាក់នៅសូរ៉ាអាលឥមរ៉ានដែរ វ៉លឡោយូហ៊ីប៊ុលមុហស៊ីនីនប្រភេទទី3ប្រភេទអ្នកដែលបានអត់ធ្មត់ទប់កំហឹងរបស់គេអំពីការខឹងទៅអ្នកដតីទោះបីគេខឹងថ្នាក់ណាក៏ដោយចុះប៉ុន្តែគេមានអារម្មណ៍របស់គេគេបានការពារអារម្មណ៍របស់គេគេបានទប់ចិត្តរបស់គេមានឯងអំពីការខឹងសម្បាំងតរោអ្នកដតី យេសដែលយើងដឹងស្រាប់ហើយពេលដែលយើងខឹងម្ដងម្ដងសួរថាឈាមរបស់យើងដែរយ៉ាងម៉េចច្រាលយ៉ាងម៉េចខ្លះដែលនប៊ីសុលឡាហ៍សាឡាមបានបញ្ជាក់អ្នកដែលខឹងពិតប្រាកដមានហើយអ្នកដែលទប់អារម្មណ៍របស់គេពេលដែលគេខឹងដំបូងយ៉ានេះក៏នប៊ីសុលឡាហ៍សាឡាមបានបញ្ជាក់ប្រាប់នេះហើយអ្នកដែលខ្លាំងពូកែហើយយើងនៅក្នុងស៊ីហ្វាត់អាហ្លីស៊ូរហ្គើស៊ីហ្វាត់ទី 3អ្នកដែលទប់ចិត្តរបស់គេអំពីការខឹងហើយមិនត្រឹម
nek dal ab ci sray ta dal nek datay ya wal afina anin nas nek dal ab ci sray ta dal nek datay pe da ke thu khos ma le jeung ke ban sare phiep khos bos ke jeung at ket ku ban dai tha jeung lup chaul nau ka khang robos jeung te chompoh chon nu masya Allah man thamada ya men men doich nek khlas kum khnie rob chnam ya lah na tha ma chivit ot nige chol ot rob an phdaich tamneak tamnong silatul rahim ot ban te ya ancheng jeung trou mien ka attasamuh ka yokjul ka apcheasrai ta dal neak datai nih chol na khnom hadith nabi sallallahu alaihi wasallam da nabi tha mech la yatakhulul jannah man qati ai qati ar rahim man ban chol than su robas Allah subhanahu wa ta'ala lai បុគ្គលណាហើយដែលផ្ដាច់ផ្ដាច់ឡើយនេះអាចមានន័យថាគឺផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងនិងផ្ដាច់សីលទុរ្រហីមយ៉ាអញ្ចឹងនៅក្នុងស៊ីហ្វាត់ទី3ស៊ីហ្វាត់នេះដែរលើកលែងទោសឲ្យគេអ្នកដែលអភ័យទោសទៅដល់អ្នកដទៃហើយប្រភេទនេះស៊ីហ្វាត់នេះហើយស៊ីហ្វាត់ដែរអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាបានបញ្ជាក់ថាវ៉ាឡោយូហ៊ីបុលមុះស៊ីនីន ជាការប៉ុណ្ណោះហើយអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាស្រឡាញ់បណ្ដាអ្នកដែលសាងនូវអំពើល្អអ្នកដែលបានធ្វើនូវអំពើល្អវិញណាអីគឺអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាទ្រង់ស្រឡាញ់ទ្រង់ចូលចិត្តមកចំពោះអ្នកដែលមានការអធិស្ស្រ័យលើកលែងទោសទៅដល់អ្នកដទៃយ៉ាដូច្នេះហើយបើយើងក្រឡេកមើលនៅអាយ៉ាតដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាបានបញ្ជាក់
nẹt đá bẩm biên mà lừa cọt nẹt đá gió lâm mà lừa cọt cọt lực lên tu ở kì và cọt mình bạc can thà đó nẹt đá thua ác loạn mà lừa cọt và phết đi bay đi hai và phết nó không nẹt đá ahli surga và đáng ngắt thì mỗi nẹt đá tọc quá nẹt đá cọt khai của Allah thì pi nẹt đá bàn bỏ chạy trọng sầm bạt và khí ta mì kia bảo Allah subhanahu taala thì bay nẹt đá bàn tốc cầm hưng rồi bảo khí ông pi ca khắng hai che áp chia sai đó nẹt đặt tay tí buôn Allah subhanahu taala ban mà chuyện nó thế này walladina idha faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarallah fastaghfiru lizunubihim wa may yastaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun ya no kalau surah ala imran dan ayat 135 មាន ន័យ ថា ប្រភេទ ទី 4 ដែល អល់ឡោះ តាឡា បាន បញ្ជាក់ គឺ អ្នក ដែល បាន ប្រព្រឹត្ត នៅ អំពើ អាក្រក់ ព្រះ ពួក អ្នក ដែល សាង នៅ អំពើ អាក្រក់ មិន ណ ឯង ហើយ គេ ដឹង ខ្លួន របស់ គេ គេ បាន ដឹង ខ្លួន របស់ គេ ពេល ណា គេ ធ្វើ អាក្រក់ មិន ឯង wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarallah ya pe na ke thua akra ke dang khluon robas ke mai na aing ke wul tralop to ro Allah subhanahu taala che bantuan ye taubat to jempuh Allah taala sarapheap to jempuh Allah subhanahu taala nau kom hos kong da ke ban praprat kon long mok ni praphet ahli syurga wallazina idza fa'alu fahishatan pe na pu ke ban praprat ya nau ampe akrak ឬក៏ បំពេញ ខ្លួន ឯង របស់ ពួក គេ មិន ឯង គឺ ពួក គេ នឹក ឃើញ ទៅ ចំពោះ កំហុស អ្វី ដែល គេ បាន ធ្វើ មិន ឯង គេ បាន សុំ ការ អភ័យ ទោស អំពី Allah Subhanahu Wa Taala ហើយ ការ លើក លែង ទោស មិន ឯង គឺ មាន តែ Allah Subhanahu Wa Taala តែ មួយ គត់ ដែល ត្រង់ ជា អ្នក លើក លែង ទោស មក ដល់ ខ្ញុំ របស់ គាត់ ទាំង ឡាយ គ្មាន ណា សែង ពី Allah Subhanahu Wa Taala ឡើយ hai bản tọa một tiết sifat ti pram nếu không ngày dặn thì đấy Allah Taala ban bài chuyện thả và phép ahli surga và làm yusiru ala ma fanu hua hum ya lamun trong màn này thả phụ kim mình rưng ru nấu ở quay đại kim ban và phép còn lo một nấu ẩm bơ ạc rạn ti ha kim đăng nấu cùng hot con nó bảo khí kim vô tơ lót thở rốt Allah Subhanahu Wa Taala nói sarapheap kamhos robas ke hai ke dang khluon robas ke to jepoh Allah Subhanahu Wa Taala ke mon reung ruh nou awai dae ke ban praprat kan la mok te ke dang khluon ke nek to jepoh Allah Subhanahu Wa Taala ni hai sifat ti 5 sifat neak dal taqwa neak dal ahli surga neak dal no khong than su robas Allah Subhanahu Wa Taala ye khoen hai ya neak khlah dang kamhos robas puok ke ban praprat nou ampeu akrak tae ke nou tae reung ruh nou praprat prakar teang nuh haet avai ban chi mon prom vul tralop to rok Allah Subhanahu Wa Taala bah bong chaol ni hai sifat lakkhana praphet neak dael nou khnong than su robas Allah Subhanahu Wa Taala neak dael chou than su robas Allah Subhanahu Wa Taala keu manuh praphet nang ti 6 neak dael banchran nei ka sujud របស់ គេ ទៅ ចំពោះ Allah Subhanahu Wa Taala អ្នក ច្រើន sujud បន្ទាប ខ្លួន របស់ គេ ទៅ ចំពោះ Allah Subhanahu Wa Taala បាន ន័យ ថា អ្នក រក្សា សម្បះយ៉ាង អ្នក រក្សា គេ ខ្មាស់ របស់ គេ អ្នក រក្សា អាម៉ានះ របស់ គេ ទៅ ចំពោះ Allah Subhanahu Wa Taala ពេល ដែល គេ ជឿ ទុក ចិត្ត មក លើ គាត់ គាត់ បំពេញ កតបកិច្ច របស់ គាត់ ដោយ adil ដោយ ពិត ប្រកប គាត់ ជឿ ជាក់ hai con như vậy sạch chặt nó bị sạch chặt thằng đục ni hai si phật đây nó không surga bỏ Allah Subhanahu Wa Taala niệm đại trọng ban châu nó không than surga bỏ Allah trâu miên lệ cả nặng và phết này chẳng lệ cả nặng và phết thì phần mũi niệm đại và tra này ca sử dụng bỏ cái tên của Allah Subhanahu Wa Taala bởi dương trở lên mưa lâu hadith wa an zauban radiyallahu anhu أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم
an amali yadkhuluhu Allah bihi al-jannah. Faqala alayka bi kasratis sujud fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allah biha darajatan wa hatta 'anka biha khati'atan. Hadis rawahu Muslim. Min naitha Abi Thauban radhiyallahu anhu Abi Thauban da Allah Ta'ala ban jul prom redo to jumpuh kuat bet nah kuat ban su Nabi sallallahu alaihi wasallam nau tong ve da nom oi kuat min ai Allah Ta'ala oi kuat chou no khnom than su robas Allah subhanahu ta'ala pe na kuat anuwat praka nu ke Allah subhanahu wa ta'ala oi kuat chou than su ya ni prophet ti 6 ceng pe na kuat thue Allah Ta'ala oi chou than su pe nu Nabi sallallahu alaihi wasallam lok ko ban mien prasa tha chou ne sang oi ban chran chou ne ban chran ni ka sujud robas ne ការ បន្ទាប ក្បាល របស់ អ្នក មិញ នៅ ឯង ទៅ ចំពោះ អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ៉ តាអាឡា ពី ព្រោះ ថា ជា ការ ពិត ណាស់ រាល់ រាល់ ពួក អ្នក ឯង សុយោត មួយ ដង ដើម្បី អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ៉ តាអាឡា ត្រូវ បាន អល់ឡោះ តាអាឡា លើក ថ្នាក់ ស័ក របស់ ពួក អ្នក ហើយ អល់ឡោះ តាអាឡា លុប ចោល នៅ បាប កម្ម នៅ កំហុស របស់ ពួក អ្នក ទាំង ឡាយ មួយ ដង យើង សុយោត គឺ អល់ឡោះ តាអាឡា បាន ឲ្យ ថ្នាក់ ស័ក ឲ្យ យើង Hai Allah Ta'ala lup nau bapa kam rabah yung Nau kumhoh rabah yung Yang lain dah yung ban berpet ke Allah mok Allahu Akbar Ni hai Allah Subhanahu Wa Ta'ala Seralang mau jumpa khinyam rabah kuat Jul lah khinyam rabah kuat Chang pertin awi puke minai Jul nuk nang tahan subah Allah Ni awi dah lekhan lekhan syarat Nek dan ahli syurga ku bapet nam Ya, bởi những cái lệ mưa nâu cao rồi nâu lên lục cây nâu lên đun dài như thế lệ khăn đại kia tua ca nghe và những người miền bắc màn chính những đáng à lệ khăn thì mũi lệ khăn thì pì lệ khăn thì bay lệ khăn thì bốn lệ khăn thì pram thì phần mũi này ai thua đôi lệ khăn nó kia tua của nẹt năm bảy bầm ra ca nghe thua cá nâu cầm con nào mũi nó lại nào mũi này Allah subhanahu wa taala ban prap hay Nabi sallallahu alaihi wasallam ban prap tha prophet na lệ khăn nặng Tiang ni Cứ sạch tài nhẹ đá nó không thàn số rồi bó Allah subhanahu wa ta'ala Dạ Đôi lần bàn điệp rõp Khang lưu Cảm lòng Mộc đục Bần tốt một tiết bởi dưng Cảm lấy mưa lâu hadith Ummul Habibah radiyallahu anha Anna Nabi sallallahu alaihi wa sallam Qal Ma min abdin muslim Yusalli lillahi ta'ala Fi kulli yawmin Isnatai asharatan raka'atan tatawwu'an ghaira faridatin illa banallahu lahu baitan fil jannah wa hunna arba'a qabla zuhri wa rak'atani ba'daha wa rak'atani ba'dal maghrib wa rak'atani ba'dal isya wa rak'atani qabla salatil subhi qabla salatil subhi ya jeng hadith ampi habibah umil habibah da Allah ta'ala rida jumpuh kuat Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam lu kan mirsah tha khnyom robas Allah taala jun muslim muinak da ke ban sembahyang ke ban thvai bangkom korop to jempuh Allah subhanahu wa taala rieng ro thai muinak 12 rakaat hai sembahyang bah ke muinak pumen sembahyang fardu pumen sembahyang fardu zuhur Asar, Maghrib, Isya, Subuh, men-men te. Itu sembahyang sunat. Pemain sembahyang subuh te. Pertama Allah Subhanahu wa taala neng sang ao ke minaing teh no khnong than su da saat. Da prapai, masyaallah. Teh no khnong than su da saat. Da saat am no ti nu. Pat men jeung ban chou than su hai pan tai mien kanlaing mui tiet da Allah taala triem ao jeung. Allahu akbar. Ba jeung ket tha កិត្តនឹងកំណត់របស់យើងថាអូគេនឹងឲ្យសន្តាគារផ្កាយ 5 មកលើយើងឲ្យយើងអ្នកមកអេមកគារមកគារម៉ាសាអល់ឡោះយើងនៅឃើញថាអស្ចារ្យតែនៅក្នុងសូរ្យគរអល់ឡោះតាឡាបានបញ្ជាក់ប្រាប់ច្រើនណាស់យ៉ានៅអវ័យដែលយើងមិនធ្លាប់ឮនៅក្នុងសូរ្យគរមានន័យគឺអល់ឡោះតាឡាបានប្រាប់យើងបានផ្ដល់ឲ្យយើងចំពោះអ្នកដែល
kar klay ta jumpuh Allah subhanahu wa ta'ala injeng nek da chan sujud jumpuh Allah ta'ala ke nek dal sembahyang reksa sembahyang bah ke trang pel bah ke chimuy ning ke bancan no sunat tiet hai no khnong sunat da khnyom banchea tha nek na hai reksa 12 rakaat mai nae ke reksa mun zuhud 4 rakaat krai zuhud 2 rakaat hai ning krai magrib 2 rakaat krai isya 2 rakaat hai ning mun ning subuh 2 rakaat teng os man 12 mun zuhud 4 krai zuhud 2 6 krai magrib 2 man 8 krai isya 2 10 mun ning subuh 2 12 nek na hai raksa 12 rakaat jahara sunat rawatib om fardu min ain Allah ta'ala sang teh ឲ្យ គាត់ មួយ ដល់ ស្អាត នៅ ក្នុង surga របស់ Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar នេះ គឺ ជា nikmat មួយ ya លៀប សក្ការៈ សម្រាប់ យើង ហើយ ដូច្នេះ ហើយ sifat អ្នក ដែល ច្រើន sujud ចំពោះ Allah អ្នក ដែល ច្រើន sedekah ចំពោះ Allah subhanahu wa ta'ala អ្នក ដែល និយាយ ពិត អ្នក ដែល រក្សា អាមនៈ របស់ គេ មាន ឯង គឺ ពួក ទាំង នោះ ស្ថិត នៅ ក្នុង ahli surga Đã Allah subhanahu wa ta'ala nâng thêm ở bộ kia mình là anh nâu thang số bỏ Allah subhanahu wa ta'ala Bọn tọa một tiết Ní sifat ahli surga đã rốt nâu lơ tuần giá Kế bán ạn vọt tiền phẩm muối sifat ra bỏ kê Dạ, đây là bàn riêng rộp hàng lời mày mình Nét đại đã xa tiền lúc cư thật tuột bán nâu surga bỏ Allah subhanahu wa ta'ala Rí ai surga bỏ Allah subhanahu wa ta'ala ta nâu không surga miền vầy khá Dạ ជឿជាក់ថាមិញមិញបងប្អូនប្រកាសជាចង់ដឹងនៅក្នុងសូរ្យគរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡានៅក្នុងសូរ្យគរនោះមានអ្វីខ្លះនៅក្នុងសូរ្យគរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡានេះសិហ្វាត់ខលគីយ៉ាអ្នកដែលនៅក្នុងសូរ្យគរគឺអល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាឲ្យគេមិញឲ្យមានកម្ពស់ទៅដល់ 73 Hadis ban bancak tha ampi Mu'az bin Jabal da Allah Taala ridha jumpuh kuat pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Nabi sallallahu alaihi wasallam lok ban mirsa tha chou no khnong ahli surga da chou no khnong surga min ai sat tae mien vai khmeing dae mon tuan doh ke ha tha chap dam doh rom ya ba jeung ket meu tha vai khmeing dae pung ko pung tae peing vai ayu robos ke min ai salasin abna salasin ayu robos ke 30 au salasin wa salasina sana rik ayu robos ke min ai sma khe tang os ayu 33 chnam Allahu akbar hai kamlang da Allah subhanahu wa taala ban phdal oy kot min ai keu tve dong ban dai tha leuh pi kamlang thamada 100 dong យ៉ាមានហាឌីសខ្លះថាទ្វេដងច្រើនដែលយើងមិនអាចដឹងច្បាស់រឿងនោះឬគឺរឿងអល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាដែលអល់ឡោះតាឡានឹងទុកឲ្យអ្នកដែលនៅក្នុងសូរ្យគរបស់អល់ឡោះយ៉ាអញ្ចឹងកម្ពស់របស់គាត់អ្នកខ្លះថា 24 ដែលអល់ឡោះតាឡាបានរៀបចំអ្នកទាំងនោះនៅក្នុងសូរ្យគរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាយ៉ាអញ្ចឹងបុលឡាអាឡាមណាយើងប្រកល់ដល់ចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាបន្ទាប់មកទៀតការស្អាតរូបរាងស្អាតរបស់គេមានឯអាហលីសូរ្យគរយ៉ានៅលើដុនយ៉ានេះយើងមើលម្នាក់ម្នាក់សិនថាចង់បានស្អាតណាយ៉ាចង់បានចាមស្អាតចំពោះស្រួចសម្បល់សអារូបរាងស្អាត ខំរោឆ្នាំសបាយ៉ាងតែនៅក្នុងសូរ្យគរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាបើអ្នកឯងជាអ្នកមានអ៊ីម៉ានអ្នកដែលតក់ខ្វល់ចំពោះអល់ឡោះតាឡាអ្នកបានចាយវាត្រូវបានដើម្បីអល់ឡោះតាឡាទាំងអស់មានឯងអល់ឡោះតាឡាឲ្យពួកអ្នកស្អាត
ahli surga min aing ka jamali Yusuf alaihi salatu wassalam saat do je Nabi Yusuf Allahu akbar je me kisah Nabi Yusuf a penman ya rahot dal satrai kan da khoeng nom ne phlech ya padai robas lun aing salang Nabi Yusuf khlang peik hai reung kisah Nabi Yusuf da sa saat lang peik nang hai ban ke tieng rahaik ao anjeng we cam yang tam dan insyaallah mien pel ning bejak tetong ning pawartas Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam tae bong bon ah pokat si ban chriep ban dang hai tetong ning kisah nu tae chong prab tha avai dai Nabi sallallahu alaihi wasallam ban prab tha ka saat robas ke min aik duoch chi Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam hai chat ahli syurga nok nong syurga ngai trai min aik chat robas ke keu mien ka ot thmot wa qulubuhum ka qalbi ayyub alaihi salatu wassalam chat robas ke duoch chat Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam Nabi Ayyub yeung ket meh sobat pun man chnam nei bala da Allah subhanahu wa taala ban dak mok kwat rahot neak sok phum khlaik kwat tong os at hen mo chet kwat chaot kwat tha rasa kwat mai ne aing nom mo nou kruh chongrai sob baep yang pantae kwat sobat kwat at thmot kwat doa som pi Allah subhanahu wa taala kwat ri ri syukur akon do nyampo Allah taala ti bancap Allah taala padal ai kwat chraan chang jeung sat ta chea prawat da lo hai nou knong hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah ban dai tha hadis ampi Abi Hurairah nampat Nabi sallallahu alaihi wasallam ban mien basa tha qala Allah hadis kursi ban dai tha Allah taala trong ban mien betul tha a'dattu li ibadi as-salihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbil bashar hadis rawi Bukhari ban dai tha no knong surga da Allah subhanahu wa taala triem samrap khnyom robas kon neak da salihin Nek da kaot khlai da jempuh Allah Nek da taqwa da jempuh Allah Nek da atmut tup chat abahki min aing Dambay Allah subhanahu wa ta'ala Ban bora cha dambay Allah subhanahu wa ta'ala Ha Nek da Infaq teng ah min aing Nek da reksa sembahyang Nek da min iman Teng ah Da lan ban rib rakhan leo min aing Ku Allah ta'ala ban rib cham Oke min aing nok nong tan so Ma la aynun ra'at Nau awai da pnei Wah kot pum da keng tal da sah របស់ ដែល នៅ ក្នុង ស្រុក របស់ អល់ឡោះ របស់ ដែល មាន នៅ ក្នុង ឋាន សួគ៌ មាន ឯង គឺ របស់ ហ្នឹង យើង មិន ធ្លាប់ បាន ឃើញ នៅ ភ្នែក របស់ យើង wala uzunun samiat ហើយ ក៏ ត្រចៀក របស់ យើង មិន ដែល បាន ស្ដាប់ លឺ មិន ដែល ដឹង មិន ដែល លឺ ថា មាន នឹង មាន របស់ បកាត ទាំង នោះ នៅ ក្នុង ស្រុក របស់ អល់ឡោះ តាឡា ហើយ ក៏ វា មិន ធ្លាប់ ឆ្លង កាត់ នៅ ក្នុង ចិត្ត របស់ យើង ថា Vì nâng miễn rụp riêng chê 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 Cà xma nó bao nhiêu cứ Nhưng mặt ách đang bàn đây nó không sống cơ bỏ là ta là Nước ở vây đó ta là riêng chấm Xâm rạp Nhiệt đây nó không sống cơ bỏ là ta là Hãy nó không sống cơ Nhiệt đây nó không sống cơ Nó ta là bàn ấy Inna fi jannati gurafan Yura zahiruha min batiniha Wa batinuha min zahiriha Nikala Abu Malik Al-Ash'ariyu Liman hiya ya Rasulullah Abu Malik mansu ya Rasulullah liman qala liman atabal kalam wa at'ama at'am wa bata qa'iman wan nasu niyam injeng no khnom surga ku mien bontop muay da saat bontop muay dal Allah taala ba yeung priep tha ai ke samnang da speng spai da saat som Allah taala ban riep chang sampuh neak dal no khnom surga min aing ku saat មើលពីខាងក្រៅឃើញខាងក្នុងមើលពីខាងក្នុងឃើញខាងក្រៅវាថាជាងកញ្ចក់ទៅទៀតជាងត្បូងគុជដល់ស្អាតទៀតគឺកន្លែងរបស់គាត់ស្អាតយ៉ារອບសពថ្ងៃនេះយើងឃើញអាគីធ្វើអំពីកញ្ចក់ដាក់កញ្ចក់ដាក់អីតែយើងថាស្អាតតែនៅក្នុងសួរគឺអល់ឡោះតាឡាឲ្យស្អាតជាងនឹងទៅទៀតយ៉ាមើលពីខាងក្នុងមើលពីខាងក្រៅឃើញខាងក្នុងមើលពីខាងក្រៅឃើញខាងក្រៅហើយ Abu Malik kebansu Nabi SAW ta sembrak nena tau semenang dah saat som dah sepeng sepeng ini ya Rasulullah lo keban selai ta ni sembrak nek dah niji la nek dah ceh niji sembdai pakai dah ton plon sepiap riep sa niji doi mien suci wato hai nek dah padal aha tadal nek kerasat cuy tadal nek datai hai neng nek dah
ឈរសម្បះយ៉ាងនៅពេលយប់ពេលដែលគេមានឯងមនុស្សទូទៅកំពុងតែដេកបានន័យថាគាត់បង្ហូរទឹកភ្នែកខ្លាចទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡានេះប្រភេទអ្នកដែលនៅក្នុងឋានសួគ៌របស់អល់ឡោះស៊ុបហានវ៉ាតាឡាយ៉ាអញ្ចឹងណាអល់ហាំឌីលឡាហ៍នឹងសូមចាប់តែប៉ុណ្ណឹងអ៊ីនសាអល់ឡោះមានពេលនឹងជួបគ្នាទៀតក្រោយវ៉ាសលឡាឡាណាប៊ីណាមូហាម៉ាត់វ៉ាឡាអាលីវ៉ាសហាប៊ីអជម៉ាអ៊ីនវ៉ាលហាំឌីល